seg-s inaẓuren. Azul i tikkelt nniḍen fell-awen, ttiɛad nniḍen, d timlilit nniḍen. Ad nemjamal irkelli wid i ɣ-yettɛassan, wid ukud nemsaɣ tanumi, yal tikkelt nettuɣal-d, am akka tettuɣalem ula d kenwi, tettɛassam-aɣ deg wuṭṭunen imaynuten. Nekni d wid ukud d-nettemlil, i tebɣam ad twalim srid yid-neɣ, i tebɣam ad sen-teslem, ad teslem i umeslay-nsen, ad teslem i wayen irkelli i d-ttawin di tikkelt ɣer tayeḍ, di ccnawi-nsen, di tmedyazt-nsen, di tẓuri-nsen s umata, ayagi irkelli yettili-d di Tegzirt Inaẓuren. Tegzirt Inaẓuren, d ttiɛad-ines amaynut tikkelt-agi, s wudem nniḍen, s ṣṣut nniḍen, s imeslayen nniḍen. Wagi d Mhenna Uzayed i d-yerzan ɣer-neɣ ɣer tegzirt-agi, wissen amek i s-d-iruḥ, s lɛum neɣ s tikli neɣ s yinig. Azul a Dda Mhenna. Azul a Kamal. Imi tegzirt yettsemma s lɛum kan, iban s lɛum. Tigzirt s lɛum, as ara truḥeḍ? Ilaq s lɛum kan i d-ruḥeɣ, ih. Lameɛna tikwal nettcebbiḥ ameslay, ad d-truḥeḍ s tikli, ha? Ah, s tikli, ila lebḥer, ṣafi, ma i tegzirt, ila lebḥer, ur tezmireḍ ad d-truḥeḍ s tikli, s lɛum kan. Ma teddiḍ di teflukt. Ala, ma ddiɣ di teflukt, mačči s lɛum. Ina d taflukt n lluḥ, ha? Yelha fell-i, ad d-iḥliwel. Akka Sida Lɛerbi Muhuba. Qqar-as azul ula d netta, imi d netta i yellan ɣer usuffeɣ n tedwilt n Tegzirt Inaẓuren. Ɛeslama-inek, aṭas i k-id-yessutren, aṭas i yettnadin fell-ak, nekkni ass-agi nufa-k-id. Ad nemmeslay cwiṭ, u ad aɣ-d-tecnuḍ cwiṭ, u ad d-nemmekti cwiṭ daɣen tikli-inek, amecwar-inek di tẓuri, di tezlit taqbaylit s umata. Anda i d-tewwḍeḍ, anda i d-tessawḍeḍ, anda i tettedduḍ ad tawḍeḍ, imi amecwar iḍul, tagi irkelli ad tent-id-yawi umeddaḥ di teqsiṭ. Akka. Dagi, di studio aẓawan Brahim Raḥmi, neqqar-as dima tanemmirt, netta i ɣ-d-ittmuddun rebɛa n leḥyuḍ-agi anida nesseklas, anida d-nettemlil irkelli di tegzirt-agi, ula ma gar rebɛa n leḥyuḍ, mačči di lebḥer i d-nniḍ. Akka. Tikkelt nniḍen, s lferḥ tameqqrant i k-id-nemlal. K-iɛuzz Rebbi a Kamal. Amek tettili tezmert? Wellah ar ça va. D tin akk ay d ṣṣeḥ. Ça va. Voilà. Dda Mhenna, ma tebɣiḍ ad k-id-nemmekti cwiṭ, ulama werǧin tɣabeḍ, i wakken ad as-nini ad t-id-nemmekti, dima telliḍ, dima tcennuḍ, dima tesnulfuḍ, dima tesseklaseḍ, xas akka tɣibeḍ cwiṭ n iseggasen, lameɛna tuɣalin-inek tettruḥu-d d asurif. Sya ar da kan ad d-ḍilleɣ. Voilà. I wakken ad nɛeddi cwiṭ tiḥerwa tizerwa, am akken s-yenna winna, ad nemmekti tazwara n iseggasen n 80, anida d-tebdiḍ amecwar-inek, ahat tebdiḍ uqbel, yeɛni, isem-ik, uqbel 80. Uqbel 80, déjà commencé yakan. I 80, 81, i skelseɣ la cassette tamezwarut, imir la cassette. Ɣef lexyal. Lexyal, voilà. Voilà. Lexyal-nni yefhem-iyi-d, yerra-d fell-i taduli. Dɣa semmaɣ-as Lexyal i l'album-nni. Voilà. Mais uqbel yakan, déjà les années 75, commencé xeddmeɣ akk timeɣriwin i teswiɛt-nni, 75 déjà, uqbel, donc 6 ans uqbel, 6 snin avant, xedmeɣ déjà timeɣriwin. Xedmeɣ surtout lǧiha-agi, Lqahra, Imzizwu, tout ça, sɛiɣ kra n yimdukal-iw dinna, ttɣennin timeɣriwin, ttɣenniɣ yid-sen. Muḥend Qada, ad t-idker Rebbi s lxir, Buɛlam, Rabaḥ, aṭas n leḥbab-iw. Imir déjà, armi d asmi ruḥeɣ ɣer l'armée, asmi d-ffɣeɣ di l'armée, ffɣeɣ-d en 80, après prépariɣ l'album-nni d-iffɣen 81, wagi Lexyal. Tafat-iw tɣab, Lexyal, Tettuḍ lɛahd-im, Tteswira. Non, tteswira après. Tteswira après. Dɣa yiwet n tezlit Tafat-iw tɣab, tagi texdem afernas i lweqt-nni. Akka, yerna d tin akk i ḥeqreɣ i teswiɛt-nni. Tesɣar tḥeqreḍ akk ismundlen. Wellah ar d tin akk i ḥeqreɣ, d tamecṭuḥt kan akka, tesɛa waḥed 3 minutes d cwiya akkenni. Akka, tsemma tina ccɣel, rniɣ-tt kan zzyada, niqal. Tuɣal d tin i s-yettwassen. D tina, d tin i ixedmen un boom, yeɛni, di teswiɛt-nni, tafat yiwet tɣab, rnu-yi-d, rnu-yi-d. Rnu-yi-d. Akka. Cfiɣ ar xaṭer même nekki di temẓi n temẓi, cfiɣ di tmeɣriwin, ma ad tt-sseɣnin warrac irkelli. Akka. Yeɛni d yiwet n tezlit gar tezlatin-inek, zemreɣ ad d-iniɣ, i d-yufraren, tufrar-d, mussanet. Mussanet mliḥ. Teshel lmuziga-ines, ameslay-ines yeshel ad tecfuḍ fell-as. C'est une chansonnette. Teshel i uḥfaḍ. Teshel i uḥfaḍ. Voilà, d aymi. U syin d afella terniḍ tiyaḍ diɣen, anida, après rniɣ-d ugur n tayri. Ddant deg ijifer n yal zzman, yeɛni, am ticki ma ad d-iniɣ ugur n tayri, tteswira. Tinna, l'album-nni. L'album-nni ugur n tayri. Sidna Yub. Voilà. Voilà. Tin yeẓẓaẓen qeḍran, s-d ay tdawiḍ, tteswira, truḥ tafat n wallen-iw, yettsemma akk les chansons ɣef tayri, donc le titre-ines ugur n tayri. Winna je l'ai préparé, préparé-t en 83, ur d-yeffiɣ ara alammi d 86. Alammi 86, alammi 86 i d-yeffeɣ. Voilà. Akka. Tikli-agi irkelli, umbeɛd ma nemmekta-d, yeɛni, iwakken ad d-nesmekti agad ad d-yettwalin, truḥeḍ tɣurbeḍ, yeɛni, yiwen lweqt akkenni. Lɣerba, alammi xedmeɣ, rniɣ le troisième album. Tamurt ččant tmura, Cerkeɣ taferka d yizem, akk tidak. Umbeɛd, prépariɣ l'album nniḍen. Winna n ugadeɣ teḍru, am winna umi ččan aɛwin, sefḍen-as imeṭṭawen, ainsi de suite. Ḥas yettḥussun inda, tout ça. Donc, après l'album-nni, le quatrième, d'ailleurs, ruḥeɣ, wwiɣ-t, ssufɣeɣ-t dagi, wwiɣ-t, ssufɣeɣ-t après di Fransa. Ah, i yella lḥal. Anida temlaleḍ diɣen, anida txedmeḍ d waṭas ifennanen diɣen, inaẓuren dihin di Fransa. Ad d-mmektiɣ Zuhra, fell-as yeɛfu Rebbi, dihin i tt-temlaleḍ. Zuhra dagi, nexdem nekk yid-s, ala, dagi. Dagi. En 87 i nexdem nekk d Zuhra. 87. Zuhra, fell-as yeɛfu Rebbi, en 87 nexdem Ṭaleb Aru-yi. Nexdem l'album-nni-inu nekkini, wagi Tamurt ččant tmura, nexdem la chanson-nni Tawi sseɣlayen en duo. Lameɛna dihin tkemmlem, tecnam dihin? Non, dihin nekk d Zuhra ur necni ara, xaṭi. Tezwar-iyi ar dihin, d'ailleurs asmi truḥ, après tuɣal-d, nexdem l'album-nni Tawi sseɣlayen. Après asmi ruḥeɣ ɣer dihin nekkini, en 89 i ruḥeɣ. Donc 2 ans après i ruḥeɣ ɣer dihin. Akka, teswiɛt-nni, nekk d Zuhra ur nɣenni ara di Fransa. D Yasmina, ihi. Yasmina nemlal dihin. Voilà. Yasmina, aṭas i nexdem akken. Ihi d Yasmina, bɣiɣ ad d-iniɣ, oui. Tecnam akken di les albums, akken, necna akken di les albums, aṭas n tezlatin daɣen. Necna akken. Donc, dagi tebdiḍ amecwar-inek, txedmeḍ dagi, ama weḥd-k, ama mačči weḥd-k. Dihin diɣen, akka, dagi xedmeɣ-as uqbel ad ruḥeɣ ɣer Fransa, xedmeɣ-as l'album i Malika. Malika Yami. Malika Yami. Oui, oui. Xedmeɣ-as l'album, d'ailleurs, nekk i t-yewwin ɣer Fransa, ssufɣeɣ-t-id dihna. Fkiɣ-t i l'éditeur, yessufeɣ-it-id. Après, truḥen ar dihna. Mbeɛd rniɣ prépariɣ-as, xedmeɣ-as quelques chansons, diɣ waḥed trois chansons di l'album-nni, le deuxième album-ines. Voilà, après, xedmeɣ nekkini dihna Lbabur Qerwan. Oui. L'album-nni Lbabur Qerwan. Xedmeɣ-t audio, vidéo. Sina, mbeɛd uɣaleɣ-d ar dagi. En 92. Voilà. Novembre 92 uɣaleɣ-d ar. Truḥeḍ, telliḍ dagi, truḥeḍ, tuɣaleḍ, lameɛna, am yefrax ifirem. Akken, lameɛna qqaren i lemtel, k-yuɣen leḥrir ur teǧǧiḍ telwa, k-yuɣen aqermud ur teǧǧiḍ tezwa. Akka. Voilà, Mhenna Uzayed dima d winna, yella dihin icennu, telliḍ dagi tcennuḍ, ar ass-a n wussan. Armi d-tessawḍeḍ ar 2015, 2015, ala, anda, mačči 2015, non, xaṭi. L'album i bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi aneggaru-agi. L'album xedmeɣ yiwen en 2013. Xaṭi, yeɛni aneggaru i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ. Aneggaru, voilà, aneggaru 2015, septembre 2013, i wakken ad t-id-nemmekti, atan, Tamilla. Tamilla. Voilà, Tamilla. Sin iseggasen mbeɛd txedmeḍ aneggaru-agi. Xedmeɣ wagi. Wagi teɣzi n wawal. Wagi teɣzi n wawal. Voilà, awal, Ma wezzil yefra, ma ɣezzif. Ad d-yini kra. Ad d-yini kra. Akka. Neɣ ad d-yeglu s kra. Ad d-yini kra. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen ur tenwiḍ ara ad d-tiniḍ. Ma tesɣezfeḍ awal, akka. Ala, ad d-nemmekti d l'album deg llant sebɛa n tezlatin, Teɣzi n wawal, Ru lhemm-ik, Amuḍin, Lxir-nneɣ, Lekdeb, Mi sliɣ, taneggarut, Tajmilt. Tajmilt. Voilà. Cwiṭ d awal, cwiṭ d ccna, ɣas akka ara tt-id-nawi, ma tebɣiḍ ad d-tecnuḍ yiwet, Akken k-yehwa. Voilà, tizlit, nebɣa ad s-d-nsel i tagi, Teɣzi n wawal. D'accord. Teɣzi n wawal, d tizlit irefden ameslay, ameslay-nni i tuḥwaǧ aṭas teqbaylit, taqbaylit-nni yebnan s wawal, akken s-yenna Dda Lmulud deg umeslayen-is, lsas n teqbaylit d awal. Yiwet n tezlit yesɛan azal di l'album n Mhenna Uzayed, d tizlit tamezwarut i f isemma diɣen Mhenna Uzayed l'album-agi Teɣzi n wawal. Akka i yella lḥal. Akka i yella lḥal. Voilà. Ad nuɣal, ad nkemmel ccɣel-nni d-nebda zgelli. Ad nkemmel. Nemmekta-d cwiṭ, ansi d-tɛeddaḍ, di tewwḍeḍ alarmi d tura, ulamma s cwiṭ n yimeslayen kan, ur nezmir ara ad d-nsekfu acḥal n yiseggasen i d-nejmel irkelli. Ula d keččini tecniḍ ɣef teɣzi n wawal, wala ayɣer? Ini-ak, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif yernu-d kra neɣ yettawi-d kra. Ad d-yini kra. Imi kečč tizlatin-inek tebniḍ-tent ɣef wawal, a Dda Mhenna. Akka. Yal tizlit tettxemmimeḍ-as uqbel ad as-slen wiyaḍ, tesleḍ-as kečč d amezwaru, yeɛni lmeɛna-s. Bien sûr. Uqbel ma ad as-slen wiyaḍ. Naf irkelli tizlatin-inek d azrar, bnant irkelli ɣef umeslay. Tḥemmleḍ ameslay, tḥemmleḍ taqbaylit. Anida, fiḥel ad aɣ-d-tiniḍ kečč, lameɛna iban-d d ttbut, yeɛni, di tezlatin-inek. Fiḥel kečč ad aɣ-d-tiniḍ ccɣel-agi. Akka. U d win yettqadaren aṭas lebni umeslay di tezlatin-inek, di yal asentel, yeɛni di yal le thème ad naf tettqadareḍ ameslay, imi t-tettqadareḍ tbennuḍ akken yelha. Ḥku-yaɣ-d irkelli, wi k-yefkan lmitaq i ccɣel-agi? Atan i wakken ad ssiwzleɣ ameslay, yeɛni ula d nekk. Non, mačči wi yefkan lmitaq, c'est-à-dire, nekkini, zik maḍi, si zik, n wasmi meẓẓiyeɣ, mi ara selleɣ i les anciens chanteurs, iqdimen irkel. Donc, mačči kan ad leɣna kan ad ɣenniɣ, ayen akken ad d-ḥefḍeɣ. Selleɣ i tezlit, ad tt-id-ḥefḍeɣ. Umbeɛd walaɣ amek xeddmen lqafya. Amek bennun awal, amek xeddmen lqafya. Icebba-yi Rebbi d annect-nni, lqafya-nni, irnu-yas ccbaḥa i usefru. Irnu-yas mliḥ. D'ailleurs, nekkini umbeɛd, asmi kumaṣiɣ xeddmeɣ akk isefra i yiman-iw, tout ça, ttnadiɣ, d'ailleurs, lqafya, ttxezzireɣ, mačči kan la lettre-nni taneggarut, neɣ ttnadiɣ ma yella ad d-afeɣ, même ad d-afeɣ snat, tlata, sin, tlata imeslayen akken ilaq ad mlilen. Mačči consonne kan, neɣ voyelle. C'est-à-dire, ma yella wamek ad t-id-sdukleɣ akk. Yettsemma, ttruẓeɣ aqerru. Si zik, après, ttafeɣ iman-iw akken i yecba Rebbi, akken i yecbeḥ usefru. Yecba Rebbi akken i yecbeḥ, umbeɛd kemmleɣ deg ubrid-nni, d'ailleurs. Lukan ad k-d-awiɣ tura, par exemple, asefru, lukan ad k-d-awiɣ asefru, ad twaliḍ amek bennuɣ lqafya. Amek i ḥemmleɣ. Awi-aɣ-t-id asefru. Yewjed? Asefru, par exemple, taɣect-nni, Tamilla neɣ acu. Par exemple, asmi wwḍeɣ un couplet akka. Un couplet. Par exemple, asefru-nni, asmi ruḥeɣ ɣer Ǧǧan At Ziki, tout ça, asmi truḥ Tmilla ɣer Ǧǧan At Ziki, nniɣ-as adrar, adrar s yinni. Steɛfuy ɣef yeblaḍen, ḍen, fahmeḍ? S yinni lakk ḍen, akka? Adrar, adrar s yinni, steɛfuy ɣef yeblaḍen. At Ziki tuddar d tirni, leɛwanṣer d isemmaḍen. Kemmel d asawen akkenni, alma d tizi icellaḍen, yiwen wass di lgirra-nni, a lexbar i ɣ-d-ssawḍen. Mačči kan ila akked ifeggagen neɣ acu, nni ḍen. Tettqadareḍ sin yisekkilen-nni ineggura. Voilà, sin yisekkilen ineggura, ilaq ad ten-, fehmeɣ, yettsemma la majorité n yisefra. Ḥala ma vraiment ulac, umbeɛd, ad d-tiniḍ idɣaɣen, neɣ ad d-tiniḍ, voilà. Ad ifak, ad yili à la fin. Axaṭer ad iɣer idɣaɣen, aya kan, sɛiyaneɣ idɣaɣen, tixer akka yaḍur. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekk ad nkemmel kan deg umeslay-nneɣ, tizlit-inek. Yella yiwen ad tafeḍ icennu, tella lbenna di ccna-ines. Mi ara k-d-yecnu ad as-tesleḍ. Oui. Xas ur k-yettawi ara ar yiwen umkan anda ara terreḍ lbal-ik i usefru. ccna-ines ad k-yezzuzen. Dɣa ad tesleḍ. Lameɛna asefru-ines, lukan ad t-id-yawi d asefru, ahat ur tselleḍ ara. Ur tselleḍ ara. Yella yiwen, ad s-tekkseḍ ccna, ad k-d-yawi asefru ad as-tesleḍ. Akka. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni. Yettɛedday. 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 Ula d tamedyazt-inek, ar dagi i d-tewwiḍ. Yettɛedday, ula nekkini plusieurs fois. Lukan mačči d ccna ara tecnuḍ, am akka d-tewwiḍ asefru, ad d-tiniḍ wagi d amedyaz daɣen, yettawi-d isefra, d amedyaz, ur icennu ara. Ma terniḍ-as dɣa ccna igerrzen, voilà, ad as-tesleḍ, tesselseḍ-as am akka d-nniɣ. Akka, c'est vrai. D'ailleurs, plusieurs fois, yella wanda, mi ara ruḥeɣ ad xedmeɣ akka un gala neɣ acu, ma tella tezlit bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, ma yella ur tt-répétiɣ ara d ad tt-id-awiɣ d asefru. Ad tt-id-awiɣ d asefru, ça passe. Yettɛedday. Yettɛedday. Yeɛni, d anaẓur tent-yesduklen irkelli. Tawiḍ asefru i wid iḥemmlen ad as-slen, ad ak-slen, ad asen-tecnuḍ diɣent. Asefru ad iɛeddi s lmuziga. Voilà, akka. Ad uɣaleɣ cwiṭ, ma tebɣiḍ, kra n tquddimin, ar kra n iseggasen, iseggasen n 80, nekkni ur d-necfi ara aṭas. Kečč i tmeslayeḍ fell-as, u tebdiḍ ccna-inek deg iseggasen-nni. Ẓriɣ belli ad d-tiniḍ xulfen ɣef iseggasen-agi n tura, xulfen ɣef tallit n tura. Imir am akka d-tenniḍ ad tesnulfuḍ yiwet n tezlit, ad tessedwawiḍ cwiṭ ilmeẓyen di lweqt-nni, am tafat-iw tɣab, ad d-tbineḍ yes. Yeɛni yes ad d-tbineḍ s sshala, mačči d asawen ara tettaliḍ i wakken ad d-tbineḍ di tqacuct. Deg uzaɣar ad d-tbineḍ. Akka. Yeɛni anda rxay ad d-tbineḍ. D ṣṣeḥ, mačči ḥala ma. Ih, tura ad d-tekkeḍ, yeɛni, asawen ad ternuḍ akessar, ad ternuḍ yal d aḥnunef, yuɛer ad d-tbineḍ s yiwet n tezlit akka bḥal tagi, tafat-iw tɣab, neɣ. Yuɛer. Yella waya, non? Yuɛer. Tura yuɛer. Tura yuɛer, mačči zik, zik yettsemma, zik ma ad d-teffeɣ, par exemple, tezlit, ad s-nsel di radio, les années 60 irkul. Un seul passage, ad d-yessufeɣ yiwen, ad d-yessufeɣ, par exemple, Ayt Mengellat, neɣ Ḥasan Ɛebbasi, neɣ Ṭaleb Rabaḥ, neɣ Sliman Ɛazem, akken ad d-iḍegger deux chansons. Imir, c'est des 45 tours, deux chansons. Akken ad, le premier, ass-nni ad d-ɛeddin, ass-nni amezwaru kan ad d-ɛeddin, hop, dinna tecnuḍ azekka-nni iberdan. Azekka-nni, azekka-nni slan-tt lɣaci, ḥasun, ad tafeḍ tettazzal deg imawen-nsen. Nekkini cfiɣ asmi sliɣ Zzwaǧ yuɣal ttjara n Ḥasan Ɛebbasi, ad t-yekk Rebbi s lxir. Din sliɣ-as, din ḥefḍeɣ-tt. Voilà. Sliɣ-as kan, am ass-agi sliɣ-as, din ḥefḍeɣ-tt, après, d tinna kan. Ass kamel teddawar uqerruy, d tinna. Tura, a lukan ad d-tessufɣeḍ, ur ẓriɣ ara d acu. Ruḥ. Acu kan, ccna ma ad tebnuḍ ɣef lsas, xas ad ɛeddin wussan fell-as, xas ula d kečč ad tfateḍ, lameɛna ad iqqim, ad iqqim d ttbut. Yeɛni, ayen yettɣiman di tallit-nni, yeqqim-aɣ-d ar ass-a, ayen ara tebnuḍ ass-agi ɣef tidet, d anaẓur n tidet i telliḍ, tluleḍ-d ad tecnuḍ, ad tessefruḍ, tluleḍ-d di ccɣel-agi, mačči wayen nniḍen, xas lḥirfa-k ahat d ayen nniḍen. Lameɛna d ttbut i uzekka daɣen. Yal ass ixeddem i uzekka. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tecniḍ ula ɣef imuḍan. Di l'album-agi 2015, 2015. Tmektaḍ-d ula d imuḍan, lḥaǧa lɛali. Amuḍin, c'est vrai. Tagi nsell-as di yal tagnit, amuḍin. As-d-nsel? Mais oui, as-d-nsel. Iɛedda-yi ṛṛay, yiwet n tezlit daɣen tackit. Anida i d-temmektaḍ imuḍan, amuḍin yuḥwaǧ ad t-id-temmektiḍ, kečč i temmektaḍ-t-id di tezlit-agi. Tuklal yeɛni ad as-d-nsel. Tuklal, tuklal ad as-d-nsel. D'ailleurs, Dda Rabeḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, Ṭaleb Rabeḥ, asmi d-yeffeɣ l'album-agi, wwiɣ-as l'album-agi, ad nruḥ nekk d mmi-s n gma-s. Nekk d Imir-nni d amuḍin daɣen. Ɛebdelkrim, imir d amuḍin, yettdyalizi. Nruḥ ar ɣur-s ar uxxam, ẓriɣ-t-id. Yewwi l'album-agi, yewwi l'album-agi Ɛebdelkrim, yesɛedda-yas-t-id i Dda Rabeḥ. Newweḍ-d la chanson-agi, amuḍin, yefka-yas tameẓẓuɣt meskin. Ɣlin deg wallen-is. Ɣlin deg wallen-is, netta d amuḍin. Ɣlin deg wallen-is, dɣa nniɣ-as kkes-it. Dɣa yekkes-as, iɛedda-d kan cwiya akken, neṣf kan l'album, la chanson-nni neṣf kan, nniɣ-as kkes-itt. La yesseɣli-as-d imeṭṭawen, iɣaḍ-iyi, fell-as yeɛfu Rebbi. Qqaren-d amuḍin i yeẓran iɣsan-is, ara iḥulfun s terkent siwa win tesserɣ. Akka. Yerna Ṭaleb Rabaḥ, imi t-id-temmektaḍ, nwiɣ ad d-nemmeslay ar deqqal, imi terriḍ-as tajmilt daɣen. Rriɣ-as tajmilt i Dda Rabaḥ. Tin umi ara d-nsel d taneggarut di temlilit-agi-nneɣ. Tid i k-yehwan ad k-t-id-ɣenniɣ. Voilà. D'accord. Ihi ad d-nsel i yiwet n tezlit gar tezlatin i d-yeffɣen acḥal ayagi tura, azal n 5 iseggasen ayagi, en 2015, Mhenna Uzayed, Amuḍin, di lebɣi-nwen irkelli, ad d-nini irkelli, ad d-yefk Rebbi ccfa i kra n win yellan d amuḍin, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen, d ayen ara s-nettmenni ula s tezlit-agi, Mhenna Uzayed, ad as-d-nsel. Ay agellid ameqqran, ddeɛwa-nneɣ qbel-it. Wali-d igad yeḍruran, imuḍan sseḥlut. Ay agellid ameqqran, ddeɛwa-nneɣ qbel-it. Wali-d igad yeḍruran, imuḍan sseḥlut. Yettɣaḍ win teṭṭef tesga, ṣṣiḥ, lxiq d lweswas. Deg imi-s tezga cchada, yesteɣfir iḍ d wass. Yettɣaḍ win teṭṭef tesga, ṣṣiḥ, lxiq d lweswas. Deg imi-s tezga cchada, yesteɣfir iḍ d wass. Ɣur-s ayen ilhan iɛedda, d ayen zzhu, d ayen tteḥwas. A Rebbi ssaɛyu ccedda, deg ufus-ik ay tella ddwa-s. Ɣur-s ayen ilhan iɛedda, d ayen zzhu, d ayen tteḥwas. A Rebbi ssaɛyu ccedda, deg ufus-ik ay tella ddwa-s. Ay agellid ameqqran, ddeɛwa-nneɣ qbel-it. Wali-d igad yeḍruran, imuḍan sseḥlut. Ay agellid ameqqran, ddeɛwa-nneɣ qbel-it. Wali-d igad yeḍruran, imuḍan sseḥlut. Amuḍin ur tettlummut, mačči di lebɣi-s ma yerfa. Tisennan ay yettsummu, werǧin yesmir tanafa. Amuḍin ur tettlummut, mačči di lebɣi-s ma yerfa. Tisennan ay yettsummu, werǧin yesmir tanafa. Yugad ad tettqerrib-d lmut, mi iḥuss-as tezmer tekfa. A Ṛebbi ɛzizen sseḥlut, d kečč ay nesɛa d amcafa. Yugad ad tettqerrib-d lmut, mi iḥuss-as tezmer tekfa. A Ṛebbi ɛzizen sseḥlut, d kečč ay nesɛa d amcafa. Ay agellid ameqqran, ddeɛwa-nneɣ qbel-it. Wali-d igad yeḍruran, imuḍan sseḥlut-ten. Ay agellid ameqqran, ddeɛwa-nneɣ qbel-it. Wali-d igad yeḍruran, imuḍan sseḥlut-ten. Tizlit tis snat di temlilit-agi-nneɣ umi d-nesla, tagi, Amuḍin, am akken d as-d-nɛiwed, ma xas tɛawed-as-d i umeslay-agi, yesɛa azal-is. Tecniḍ ɣef imuḍan, nekkni ad as-nini irkelli, ad awen-d-ifk Ṛebbi ccfa anda tebɣum tilim. Ala, tewɛer ssya, kan qqaren. Tewɛer mliḥ. Amuḍin ur tettlummut. Amuḍin ur tettlummut. Mačči d lebɣi-s ma yerfa. Awal lɛali. Di ssnanna i yettsummut, werǧin ismi-d tanafa. Amuḍin, jamais ad ismi-d tanafa, meskin. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa i kra yellan d amuḍin. Voilà. D aya kan. Ad nuɣal ar wayen d-nesmektay di dqiqa ar tayeḍ, ar wayen nebɣa ad t-id-nini di dqiqa ar tayeḍ. Ahat aṭas i ɣ-d-ittwalin, tebɣam irkelli ad teẓrem Mhenna Uzayed yebda-d amecwar-ines di tezlit, tizlit taqbaylit seg iseggasen n 70 ar ass-a. Ayen akk tecniḍ, ama d tizlit n tayri, ama d tizlit n lḥif, ama d tizlit ɣef tmurt, ama d tizlit n lɣerba, cukkteɣ tigi irkelli tɛeddaḍ-d fell-asent. Yeɛni, tecniḍ fell-asent, tessefraḍ fell-asent. D ayen i k-yeḍran, d ayen yeḍran i uḥbib-ik, d ayen yeḍran di tmetti anda tettidireḍ, tettwaliḍ-ten. Tura ma yella d tizlatin akk timezwura, d ayen i yeḍran, bien sûr. Ama d tayri, ama d lḥif, ama d, wagi d ayen i yeḍran, ama d tayri, lḥif, wihin. Après, asmi, mbeɛd, nbeddel ciṭuḥ yiwen ṣṣenf akken i necna, nuɣal nekcem ciṭuḥ di, ad teɣniḍ la société, bien sûr, ayen iḍerrun akk di tmurt, ma ɣennaɣ ɣef tmurt, tɣaḍ-iyi tmurt-iw, ma yella yella wacu tt-ixuṣṣen, tɣaḍ-iyi, ɣennaɣ fell-as, ma yella, mačči d ayen i yeḍran akk. Ma yal tamsirt tettabaɛ tayeḍ. Akka. Ta tḥulfaḍ-as, ta iḥulfa-s wayeḍ. Akka. Voilà. Xaṭer mi telliḍ d afennan, xas ad tɛeddi fell-i nekki ad as-ḥulfuɣ, kečč ad tḥulfuḍ d acu i ḥulfaɣ, ad t-id-tecnuḍ. Bien sûr. Akka. Imi deg umkan ilaqen i telliḍ, ad tecnuḍ, ad tceyɛeḍ tibratin s ccna. Ma xedmeɣ tizlatin i wiyaḍ, aṭas umi xedmeɣ. Aṭas umi xedmeɣ, aṭas n tezlatin. D'ailleurs, yiwet teswiɛt akken ḥesbeɣ-d, ufiɣ, asmi i d-ufiɣ nekkini sɛiɣ 48 tezlatin, ɣennaɣ-tent nekkini, ufiɣ 52 i xedmeɣ i wiyaḍ. I txedmeḍ ugar i wiyaḍ. Mais mi ara yi-d-yeḥku yiwen, ad yi-d-yeḥku leɣben-is netta, ad yi-d-yeḥku leɣben-is, ad s-xedmeɣ tizlit, am akken fell-i i tɛedda. Txedmeḍ tizlit ɣef wakken i yi-d-yeḥka. Xas mačči d ayen i yi-iḥuzan nekkini, mais iḥuza-t netta. Aḥussu d yiwen, yeɛni. Akka, exactement. Mačči dɣa ḥala ayen i yi-iḥuzan nekkini. Yella wass deg tecniḍ labɛaḍ n tezlatin gar tezlatin-inek tendemmeḍ-as ass-a? Xaṭi. Yella wass deg tecniḍ labɛaḍ n tezlatin di tezlatin-inek, twalaḍ-tt, twalaḍ-tt, txuṣṣ-as rnu, mačči txuṣṣ, twalaḍ-tt mebɛid, ur teḍri, di leɛmer tenniḍ werǧin ad teḍru, yeɛni tunageḍ deg igenwan ɛlayen, kečč i tesnulfaḍ-d, afennan d wagi. Truḥeḍ-d di l'imagination-inek, tesnulfaḍ-d labɛaḍ isental, tecniḍ fell-as, ama d tayri, ama d lhemm, ama yewweḍ-d wass teḍra ahat? Mačči, teḍra. Xedmeɣ tizlatin akka, après yeḍra. Mais mačči, ça ne veut pas dire d aciri ttciriɣ, mais xedmeɣ tizlatin akkagi, après yeḍra-d, des années après, neɣ lechur après, yeḍra-d wayen akken cniɣ. Yettsemma, asmi xedmeɣ, par exemple, tinna Tuḍen tmurt. Tuḍen tmurt, nekk nniɣ-t-id akken nniḍen. Nekk nniɣ-t-id, yettsemma d asefru kan. Tuḍen tmurt ur as-d-ufan anti ddwa-s ilaqen, et ainsi de suite. Après, deg yiwen usefru, nniɣ-as yettseggix wedrar-nneɣ, iẓra-s la ttegririfen. Akken ula d arrac-nneɣ, yiwen yiwen la ttɣaben, igad-agi sennig-neɣ, yal ass ttbeddilen udem, et ainsi de suite. Umbeɛd, 2 mois après, ruḥeɣ d'ailleurs filmiɣ dihna, rrif n Uẓru n Ṭhur. 2 mois après, isyex-d udrar-nni. Isyex-d udrar-nni. Iɛedda-d ɣef yiwet taddart dinna, At Ɛisa, tout ça, Allah, msakit. Nnan-d kečč i ɣ-isfalten. Nniɣ-as, ur sfalteɣ ara. Nniɣ-as, nekk nniɣ-t-id akken nniḍen, mačči. Twalaḍ, axaṭer win fi iɛedda ubeḥri-agi, ibennu ameslay, neqqar-as d amedyaz, d afennan i yettfennin s tɣawsa. Tikwal yezmer ad iḍeqqer tamuɣli-s, ad tt-isres ɣef labɛaḍ n talliyin, ur t-id-tettaf ara tallit-nni. Xas yiwwas ad truḥeḍ, ad nruḥ irkelli, lameɛna asefru-nni ad d-yeqqim. Ad yers ɣef labɛaḍ n temsal, anida ara d-iffeɣ ujeǧǧig deg-s, ajeǧǧig-nni ad d-teffeɣ tidet deg-s. Yella wayen xedmeɣ en 87, 88 à peu près. La chanson-nni, tizlit-nni, comment ça s'appelle, isem-is akken tura, Yeksa wuccen gar wulli. Akken yerwa iɛuss-itent. Yuɣal irẓen i tikli, yedda am zimer gar-asent. Aw mmuten ad d-yeṭṭilli, s lbeɛd ad d-yeg tamuɣli, ad iḥḍer asma teččent. Yuɣal yewweḍ-d lweqt-is. Yewweḍ-d lweqt-is. Yewweḍ-d lweqt-is, yuɣal après yewweḍ-d lweqt-is. Siki bɣiɣ ad d-meslayeɣ azgelli. Xaṭer nekk ḥemmleɣ ad meslayeɣ d win ixeddmen azal i wawal, awal-nni d netta i yerra di tqacuct, yezga izeggir-d seg-s mi ara yettmeslay ɣef lfenn-is neɣ ɣef wayen akken yurjan wiyaḍ ad as-slen. Zeɛma tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ih. Ayen nniḍen, ur ẓriɣ ara, imi kečč tebdiḍ-d s iseggasen n 70, bla ccek llan wid i tḥemmleḍ uqbel. Bien sûr. Deg yella Ṭṭaleb Rabeḥ, akka fell-as yeɛfu Rebbi. Yella Dda Rabeḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, ḥemmleɣ Sliman Ɛazem, Crif Xeddam, les anciens irkel, Kamal Ḥemmadi, Nura, ay zik mi ara sleɣ i Nura, la voix-nni-ines, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est une très belle voix. Tajmilt-nsen d tameqqrant irkelli, imi xas ǧǧan-aɣ, ǧǧan-aɣ-d. Zik iɣenna dagi, yettmeslayen fell-as yeɛfu Rebbi Yidir, iɣenna dagi deg Iɛeẓẓugen, netta yettɣenni, iɣenna-yaɣ-id yiwet la chanson, ass-nni sliɣ i teswiɛt-nni, ur wwiḍeɣ ara s axxam alammi tt-id-ɣennaɣ, ɛawdeɣ ɣennaɣ-tt-id. D ayen telseq. Ah, tina ay ul-iw teswet. Ur wwiḍeɣ ara ar uxxam, imi tettwasekles dayen. Voilà, ulac magnétophone, ulac aportable, ulac, mais fkiɣ-as tameẓẓuɣt. Mi tella tidet. Tella. Imi d-nebder Ṭṭaleb Rabeḥ, yerra tameslayt fell-as, fell-as yeɛfu Rebbi, oui. Voilà, terriḍ-as tajmilt di CD-agi i d-yeffɣen di 2015, tizlit taneggarut di l'album-agi. Uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, truḥeḍ teẓriḍ-t-id, ẓriɣ-t-id. Tesɛeddaḍ-as-d akka amuḍin, wwḍent-id imeṭṭawen. Après yesɛedda-yas-d ɣer tagi, xedmeɣ tajmilt-agi, sxedmeɣ akkagi netta, tinna yesla-yas armi tekfa. Tajmilt-agi sxedmeɣ i netta, yesla-yas armi tekfa. Yettru, yettru, ya, Allah meskin, ffɣent-id imeṭṭawen akka. Après, neqqim nekk yid-s akkagi, mbeɛd ixdem-d akka, yenna-d a Mhenna, a mmi, yenna-d keččini tura txedmeḍ yakk annect-agi. I nekkini s wacu s ara k-récompensiɣ? Nniɣ-as, ay a Dda Rabeḥ, quand même, maca trécompensiḍ. Nniɣ-as, d tizlit kan i xedmeɣ. Nniɣ-as, ula wacu, nniɣ-as, lxir i k-yezwar, ayen i txedmeḍ akk i teqbaylit, nniɣ-as, tmiritiḍ kter u kter a Dda Rabeḥ. Yenna-d ihi, yenna-d ihi a Mhenna, yenna-d ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-id-yesɛan. Tabarak Allahu fik, ad irḥem Rebbi lwaldin-ik, nniɣ-as, ha-tt-an trécompensiḍ-iyi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, Dda Rabeḥ. Tajmilt, ad tili d tajmilt Ṭaleb Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ulamma d tizlit iwumi yerra tajmilt Mhenna Uzayed uqbel tamettant-ines, ah? Uqbel. Ass-agi diɣ nekkni ad as-tt-nerr d tajmilt, ah? Fell-as yeɛfu Rebbi, Dda Rabeḥ. Tajmilt sɣur Mhenna Uzayed. Fell-as asefru yecbeḥ, yebna ccna ɣef ṣṣeḥ, yenna yeǧǧa-d yessekna. D tajmilt i Dda Rabeḥ, d netta i d lmeṣbaḥ i yeḍwan tuddar-nneɣ. Fell-as asefru yecbeḥ, yebna ccna ɣef ṣṣeḥ, yenna yeǧǧa-d yessekna. D tajmilt i Dda Rabeḥ, d netta i d lmeṣbaḥ i yeḍwan tuddar-nneɣ. Yecna ɣef asmi ddren lefḥul, argaz ma yeggul alukan deg lexṣara-s. Iweṣṣa aɣrib ma yella iḍul, ha-t-id yuɣal wul i wakken ad yezza lḥara-s. Yecna ɣef asmi ddren lefḥul, argaz ma yeggul alukan deg lexṣara-s. Iweṣṣa aɣrib ma yella iḍul, ha-t-id yuɣal wul i wakken ad yezza lḥara-s. Imeslayen-is d lakul, lemɛani d lemtul deg uẓar i ten-id-yesseɣras. Imeslayen-is d lakul, lemɛani d lemtul deg uẓar i ten-id-yesseɣras. Fell-as asefru yecbeḥ, yebna ccna ɣef ṣṣeḥ, yenna yeǧǧa-d yessekna. D tajmilt i Dda Rabeḥ, d netta i d lmeṣbaḥ i yeḍwan tuddar-nneɣ. Yesteqsi igudar ma cfan, acḥal d llufan ur nessin baba-s amek-it, i yemmuten di lkifan, ur ten-id-ufan, ur ten-mḍilen msakit. ma cfan. Acḥal d llufan ur nessin baba-s amek illa, i yemmuten di lkifan, ur ten-id-ufan, ur ten-mḍilen msakit, mi ssegden deg wul wurfan. Had yinayen illan lfen deg damen imelkin, mi ssegden deg wul wurfan. Had yinayen illan lfen deg damen imelkit, fell-as asefru yecbeḥ. Ay yebna ccna ɣef ṣṣeḥ, yenna yeǧǧa-t yessekna. D tajmilt i Dda Rabeḥ, ad netta i d lemṣubaḥ ay yeḍwan tuddar-nneɣ. Ay isuɣ s ṣṣut yessaɛli-t, yecna ɣef teqbaylit, tackirt-is i d-ǧǧan. Ɣur-neɣ lḥeqq ma nḥemmel-it, yeṭṭef di tnaṣlit mkul awal s lmizan. Ay isuɣ s ṣṣut yessaɛli-t, yecna ɣef teqbaylit, tackirt-is i d-ǧǧan. Ɣur-neɣ lḥeqq ma nḥemmel-it, yeṭṭef di tnaṣlit mkul awal s lmizan. Ma cekkreɣ-t-id yuklal-it, yerẓen d lɛali-t, ha-t-a lfen, ha-t-a ufnan. Ma cekkreɣ-t-id yuklal-it, yerẓen d lɛali-t, ha-t-a lfen, ha-t-a ufnan. Fell-as asefru yecbeḥ, yebna ccna ɣef ṣṣeḥ, yenna yeǧǧa-t yessekna. D tajmilt i Dda Rabeḥ, d netta i d lemṣubaḥ i yeḍwan tuddar-nneɣ. Fell-as asefru yecbeḥ, yebna ccna ɣef ṣṣeḥ, yenna yeǧǧa-t yessekna. D tajmilt i Dda Rabeḥ, d netta i d lemṣubaḥ i yeḍwan tuddar-nneɣ. D tizlit tis tlata di l'album Mhenna Uzayed, atah, voilà, yeffeɣ-d di 2015. Tizlit taneggarut di l'album-agi umi d-nesla, tajmilt i Ṭaleb Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu yerḥem. Voilà. Tanemmirt a Dda Mhenna. Ay yesselmek. Tesqucceḍ-d akk cwiṭ deg-sent, ama deg tesmektiyin, ama di tezlatin-inek, ama di tmedyazt-inek, ama di lɣerba-inek, di teɣribt-inek, ama dagi. Ur tɣurbeɣ ara aṭas, xaṭi. Ur tɣurbeḍ ara aṭas. Cwiya kan, xaṭi, d aḥewwes. Nuɣal ma tebɣiḍ ar dagi. Agni n lfenn-inek, n tẓuri-inek, tbeddel fell-as tmuɣli-inek, am akken telliḍ deg iseggasen n 80, akked tmuɣli n wass-agi. Ẓriɣ a Kamal, ad k-d-iniɣ, ulac acu ibeddlen. Ulac acu ibeddlen. Akka i kmaṣiɣ, akka i ttkemmileɣ ar tura. Ẓriɣ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli lfen, nekkini ar ɣur-i, xeddmeɣ lfen. C'est-à-dire, mačči, ur ɛusseɣ ara kan ad s-iniɣ ad xedmeɣ kan lfen. Xeddmeɣ toujours ayen nniḍen. Lfen-agi, melmi i sɛiɣ l'inspiration, ad xedmeɣ la chanson, ad xedmeɣ taɣect. Melmi semdeɣ l'album, ad ruḥeɣ ad skelseɣ. Ma ulac, nekkini ceɣleɣ d wayen nniḍen, ur ttkileɣ ara ɣef lfen. Seg wasmi kumaṣiɣ ar tura akken ay xeddmeɣ. D'accord. Donc, lameɛna ayen bɣiɣ ad d-iniɣ mačči d ayagi. Tikwal ula d nekk ssefruyeɣ mi ara heddreɣ. Ur tefhimeḍ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tagnit n lfen zik akked tura. Ad d-ɛiwdeɣ kan akka cwiṭ. Ruḥ. Lfen n yiseggasen n 70, n yiseggasen n 80. Tamuɣli-k yersen fell-as d yiwet. Ass-a, d tamuɣli n yiseggasen n 70, neɣ d tamuɣli n yiseggasen n 80, i mazal di Mhenna Uzayed ɣef lfen-ines, ɣef tẓuri-ines. Kif kif. Ama di les thèmes deg isental-a, kif kif. Ama deg uḥric n lmuziga. Kif kif, din kan i qqimeɣ. Kif kif. Ur yelli wacu ibeddlen. Akken xeddmeɣ zik ay xeddmeɣ tura. Ur yelli wacu ibeddlen. Ur seyyaɣ ara s-iniɣ ad amelyuriɣ, neɣ ad xedmeɣ, ad kecmeɣ, je ne sais pas, ad xedmeɣ cceɛbi, neɣ, xaṭi, kumaṣiɣ, akken kan kumaṣiɣ, kemmleɣ akkenni, c'est-à-dire nekkini, Mhenna Uzayed n yiḍelli, Mhenna Uzayed d win n wass-a. Ttbaziɣ ɣef wawal, ɣef umeslay, ayen nniḍen akk, Wid isellen i tezlit taqbaylit, d wid-nni n yiseggasen n 70, n 80, i mazal ar ass-a, xas ttbeddilent les générations, tisutwin ttbeddilent. Lameɛna ad d-tafeḍ amdan n wass-agi yettcabi ɣer win n yiḍelli. D wid deg yiḍelli, d wid n wass-a, neɣ ass-a beddlen mi ara sen-tecnuḍ, neɣ am akken k-id-ttqabalen di tallit-nni n zik i llan ass-agi, ḥku-yaɣ-d akka cwiṭ. Tura, ẓriɣ, d wagi, yeqqar-as Crif Xeddam, mazal irgazen lɛali, ɣas neqqar tekfa ddunit. Ddunit ur tekfi ara. Zik llan, zik llan igad yettaken tameẓẓuɣt. Sen-tecnuḍ ad k-d-fken tameẓẓuɣt, wa tferḥeḍ amek i k-id-qablen. Tura diɣ llan. Tura diɣ llan la génération n tura, imecṭaḥen-agi, llan imecṭaḥ-agi. Nekkini une fois, yiwwas ɛeddan-d sin, dagi deg Iɛeẓẓugen, deg unebdu, ṭṭwiqan s tkeṛṛust, ṭṭwiqan fetḥen, ḥaṣun serrḥen i Sliman Ɛazem, Ṛebbi sɛan 22 sna, c'est des jeunes. Serrḥen i Sliman Ɛazem, à fond, wihen, tiwwura llint, leḥḥun s leɛqel. Nniɣ-as, ɛeddan-d rrif, nniɣ-as, ma yella kan ṣṣut, xas rnut-as kunwi, serrḥeɣ-awen. Donc, llan quand même, llan igad yettaken tameẓẓuɣt, llan wiyaḍ, bien sûr, ẓriɣ amek. Donc, d acu ara tiniḍ i wid yeqqaren tekfa teqbaylit, yekfa umeslay? Ur tekfi ara teqbaylit. Ihder-asen i nutni, yeɛni. Ass-a, yeɛni, aṭas n wiyaḍ ideg i llan ifennanen, yeɛni, ad t-id-iniɣ. Xaṭi, xaṭi, tella mazal taqbaylit, mazal icennayen, mazal igad ara yecnun, mazal igad i d-yesnekkaren, xeddmen, ad xedmen taqbaylit, mazal, mazal. Voilà. Mazal. Kid awal lɛali. Ilaq ara neqḍeɛ layas. Non, non, di yal tallit, taqbaylit tesɛa azal-is, ameslay n teqbaylit yesɛa azal-is. Llan, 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 ttemlileɣ nekkini, xeddmeɣ timeɣriwin, les associations i tuddar, tout ça, ttafeɣ des jeunes, ttruḥun, ttɣennin-d akkagi snat, tlata tezlatin, vraiment, xeddmen tameslayt, xeddmen ameslay lɛali. 50 iseggasen mbeɛd l'album-agi, Mhenna Uzayed. I 50 iseggasen-agi, yella wacu i d-yennulfan, yella wacu i yetteddun ad d-yennulfu, yella wacu i iheggan, yella wacu mazal? Wagi ad k-d-iniɣ a Kamal, heggaɣ, ttheggiɣ, mais saɛet-agi ur iban wara. Saɛet-agi ur iban wara. Ad xedmeɣ, neɣ ad ssufɣeɣ, neɣ ad skelseɣ, neɣ ur skelseɣ ara, wagi mazal ur ẓriɣ ara. Mais ayen heggaɣ, ttarraɣ-t de côté, uriɣ-t kan, rriɣ-t rrif. Voilà. Donc, yella wacu d-yettnulfun. Ur ẓriɣ ara. Ad d-yennulfu neɣ ad yeqqim akken, je ne sais, ur ẓriɣ ara. Voilà. Nekkni nebɣa ad k-id-nemlil s umaynut nniḍen, ahat di talliyin i d-iteddun. Ma yesselḥa lweqt, ma yesselḥa lweqt, maɛlic. Voilà. Ma yesselḥa lweqt, y a pas de problème. Tigzirt Inaẓuren, ɛeslama-k deg-s. Allah yesselmek a Kamal. Qrib tasaɛet ayagi, aql-aɣ nettqeṣṣir. Yeɛǧeb-ak lḥal, yehwa-yak lḥal? Ay, Tigzirt, abeḥri tili, qaḥqa, bien sûr. Tigzirt Inaẓuren, bien sûr, yeɛǧeb-iyi lḥal. Ihi awal-ik n taggara, i wid k-iḥemmlen, i wid iḥemmlen tizlatin-inek. Awal n taggara, ben, s-niniɣ tanemmirt i wigad i d-iṭṭafaren akk, i d-iḍefren l'émission-agi. Ɛṭikum ṣṣaḥa, ar timlilit. Ar timlilit. Tanemmirt imi tqubleḍ tinubga-nneɣ, tusiḍ-d, nemmeslay-d cwiṭ, nemmeslay-d i wid iḥemmlen tizlatin-inek. Wala kečč, ɛṭik ṣṣaḥa imi textareḍ tessawleḍ-iyi. Voilà, tanemmirt. Ad d-nini tanemmirt i Lɛerbi Muhub i yellan ar usuffeɣ n tedwilt Tigzirt Inaẓuren. Ar ɣur-s i yella lbabur-nni, d tiɣ-d-ittawin, ha? Lɛerbi. Lɛerbi, ouais. Commandant de bord. Aywa, voilà. Tanemmirt, Ibrahim Raḥmi. i ɣ-d-ittaken studio anida nesseklas di Tegzirt Inaẓuren daɣen. Studio aẓawan deg Iɛeẓẓugen. Tanemmirt i kunwi i ɣ-d-iṭṭafaren, tettɛassam-aɣ dima yal tikkelt mi ara d-nuɣal s leṣwat nniḍen, s imeslayen nniḍen, s ccnawi nniḍen, ayagi irkelli di miḥlal n teqbaylit. Ad ken-id-nemlil di ttiɛad i d-iteddun, nekkni s walbeɛḍ n yinaẓuren, mačči kan ad yili d acennay, yezmer ad yili d amedyaz, yezmer ad yili d ayen nniḍen, awi-d kan d lɛebd iteddun, yettaǧǧa-d, izerreɛ i uzekka ayen yelhan, ayen iṣelḥen, ayen ara d-afen wiyaḍ dima deg yidles-nneɣ, di teqbaylit-nneɣ. Ken-isdum Rebbi, u ad aɣ-yesdum Rebbi irkelli, ad d-nemlil di ttiɛad i d-iteddun, neǧǧa-yawen tazmert, lehna d ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen.